Laithang 13 September Shalmariwa, Kwaisipai Avar, Tushaktan Kamini Korone Bukuk, Ereng no Swkal chongjagwi bujaknai khoknwi chakrajwk, Priyabala Debharani by Debharani Debharani thangkha MLA Ranjit D tei manjaka Borok Women Forum ni adongrok tei Kaham Naharmung bodol ni adongrok bo haino. KOKTWMA thumnai rokno MLA Ranjit Debharani saikana rakha. Je borokno ereng no Swkal chongjagwi bunai rok borok daktino majra manai tei naimathangno bokoikha je bunai rokno naitogoi daktino karidi tei borokno je mansak majra redi hinai tei abo bebaksa borokno boinai sak derarmani bo aboni compulsory marna hinai MLA Ranjit Debharani saikana rakha khanai nedi MLA Ranjit Debharani kokti tei Borok Women Forum ni bukhaktei tama saikana rakha chini mangpliwo Tini orang finance ka omo pisa ko Swkal GP pisa ke thangkha mo dinamang wato salkisa Swkal oro Swkal hwnwi khoknwi chakrajwk no narkha bukha abo social media ni madhyame jeng tini lukha tini Borok Women's Forum ni tini thangkha ukor Priyabala Debharani aro Jasmine Jamatia songrokta bo kabangma borok phaika chini kamini chini bisi chairman je chini social worker tikti Debharani no khobe kabangma tini borok singo kamni phainai pika bele petitik je aro tabo os jugo je chini bororo no Swkal hwnwi untike bulaimani no jokhon social media nokhor thangkha ono onek somajon narasarangkha ang siba ora asugi kok saka officer kok saka ora ukilok kok saka no deadly no action ni byaparo jara tini ora Borok Women's Forum ni phainai borok bomno action betike kaham khainam abor chini ko khainai no totally human rights violation ebong somajo mano spread khai tebo damte gothona gothirmano no kaisa bujaknai tongkha ko amuna kasulan bagino sintinoro khapnamai fika chini Borok Women's Forum thangkha bano saka sabni kisa lobidi chini jaga sini anbotini onek jara kesem ni bisi kono untuk high crimes so ang panen nangka, payan ko ono gothana gothika, ini baby tam sekam Debharani Debharani, ini besar bisa kaya kothimani, ini kedana sompoti tanggo, pokiri wa kedana, baru taman tabu kiri baru tamaya, orang Swkal mo bes kanggo phulide, ini besok ini sompoti no dokhol khalemen eka, bisi eka orang taman ono tini bang kopi. Kami baru mukti kena baca. Dua korupsi sampai cajangan boy gori Priyabala Debharani iko. Berkari alkazaga teman tinjang parau cemini tu di Malaysia. Nanti ahli baru nakun kau lamit software buka. Ini mau kali kau rabana tahu somsai tangko. Fikung besan tu somsai zat sengtin izin mau kau bermuka. Ya omana cembah ke action kaham ke kalai mana abu ibadina. সমাজে অন্তে গঠন তাই ভবিষ্যতে তা গঠিত যেমন নাইও চিন সমাজ তাও গোবাং না গয় স্টেবল চিন কাই থাকা চিন অনেক শিক্ষিত থাকা চিন শিক্ষিত সমাজ বা তাবুনি জরাও অন্তে রহমান লাইতে চাইয়া কা অবলে চিন অ্যাওয়ারনেস বো খাইতে তাই চিন বড় বড় মালাইতে অন্তে গঠন তাংতে হুনি চিন তিনাবে পাইকা আং খাখলাयो অবলে চিন একটা আইন পে কাছে অ্যাকশন চিন থানার বাগে চিন চাইতে তাই ভবিষ্যতে এলাকায় যাহাতে অন্তে তাই যাতে আপনি দাবি বলছেন আর অ্যাওয়ারনেস খাইনি বাদে Borok Women's Forum Borok no angkoy borok kaisa awareness খাইতেন আর চিনি সোশ্যাল ওয়ার্কার tikti Debharani tong chini madam ojo bisi chairman je tong borok abo খাইতেন borok যোগাযোগ খাইলেন চিনিও চিনি সমাজ কাসাং কাসাং tong naithok tong সংসার mosangai tong kasaं kai tong jengabo nayo kamte gothana ta gothitu obona no amchani otisa kathang amchani joto lokorno angkolnai ebong borokno subana bagibo ani kom bangthani tongnai ang tabu koinarna chini Borok Women's Forum ni thangkha Priyabala Debharani no kisa kok sanan bagai chini MLA respected MLA Ranjit Channo belai hambaya pharo actually je social media bo jeta ko awayengkha tamo channel jani abo TV ta tamjani hnai abono nogoi srapsani bagai ang bekhase yakung yakali thangsu ang nai simalia chakrajwk no romoi yong buri no ta romoi wachon khanai sasegi
tolak khiklai ramani amonu khangkeno sidana wa bai bumanu khangkeno ang tongi simalia srapsan bagi yakung yak daklai kha tamu khang sai simalia ani organization na alka organization rongno Kaham Naharmung organization no bang koimung ro hokaje phaidi jeng thanglayana thangli nailayana exact ghotona tamung kha tamka thanglainaya bum wansuk laikha ge aroni president ang Borok Women's Forum ni jeng kani mililai Sir Ranjit no contact khaikya ge sir jungno kisa help khaiga dingka sano to jung motamuti active ni saimano belai kaham ke active ni agen chimi chman ke ang agi rogo bo bining korok nayu belai kaham ta iko ke Kaham Naharmung aroni president chakang kano ang logino arrange khaikya angko khaikya ang sir bo jungno ko khaikya ang jung phailai kya ang kok khawro sido bulai mani Swkal hnai bulai mani o Swkal hani hanmani aboni se kaisa ain tongo do kebono Swkal hnai bui bomaya togui bomaya Indian Penal Code baro shasti mano gangke Swkal the prevention of witchcraft act hani kaisa tongo do aro bahaino shasti mano gangke IPC na to under to hoyto bel sadi se mangalak jodi bukha tokha belai ko khaikya tamni bagi bukhabu to saimale kintu bunao sitia a jodi Swkalung tongkha anko kharsido jung tabu onek advance jang phaidaro go jung technologically bahane advance jang phaidaro go joto bukhakti no jung kebo tak ekdom pura unko kari khado enka a society o jung amtikhe Swkal hani wansongna se kok kare bongni to kuno ngalak je bunai borok se romjang nai tabu chini society o borok se tabu criminal hani hanjak tongkha borok se tabu joto bai no aha hani si hanjak tongkha gen norok please amti tang di hani hanwang khe nongni jodi Swkal hani unko khangken norok proof na de proof nai norok thana mujong thani kunu pradhan ni nogo thana mujong thani minister bai malai nam mujong kha malai di norok proof chara amti ke kemno tabu di Swkal khane ran di boro rong nam tike tak satuk di am tike satung ma chaya jing society to belai chaya no kolai bele jeng to hain je koro yung tongo hain jeng gong tongo bai ke jeng tai bo saka kasanai ba e am bagi no jeng or phai jeng ko kha ke sat to usi songnoro ni je respective ko thanani ko rong no phone khai jano khai immediately action tai bo krak na na bagai oje aini andaro Swkal hanmani je aini andaro o kono case no nanang thung hanai ja jeng bore Borok Women's Forum ni hoite tai Kaham Naharmung aroni hoite jeng belai khana appeal khayo immediately o kono case no nanang thung gangke jodi compensation ni kuno ground tong khangke o victim khorong nei no compensation donang thung rang busaka buto saimia advocate se sanai busuk rang manomaya o bumani borok je khoi khoting mani aboni rang borok jate manang thung hanai jeng Borok Women's Forum ni hoite jeng koimung ro horo ga tai kaisa kok please norok osai rok bahaino o social media ni bukhakti kang saw osai rok please norok amti khe tabung ni jugo norok bono Swkal bono mutai hanai norok amti tak khaidi norok borong so jori buti mani jeta hindi bai phano unko bai phano u unko mani amo bai khe norok borok kaham da khaimano u jura rok yak rok bai khen korok bai khe jura ri mano ayengo norok concentration dedi o Swkal mutai ta redi norok osai chini kaisa ko bonom sinorok norok agini simi norok doctor ga hekesa norok naijago norok ambagi no u bonaji bithini bukhakse norok nozor di amtui bukhak rogo nozor taradi asungnani saklaimo au madam adine to anis roko mamti rogo nuka je mobile te hazak koloboi bumung sama basi borok mo heke oro khorong bukhukno bufaiman kokta ga mo hai borok abno putu sawi mo heke party mong kha ga mo hai kobong ti prong tong abo hai borok tam sana abono sanam sung je ko pulan sakang je amti rok takhaidi keboni osaini kokbai ba keboni u imango nugmani kokbai norok puitu sawi langkano phaikem no tabu phaidi ain tongo sung aini bisingo tongo mobile te hawa kanai abono baksa phono bai mobile ti samani duita ko tongo do negative kaisa tongo positive kaisa tongo nung jodi kaham phunungna bagai nung kaham phunungna bagai phunukangke abo borok ni bagai